各位聽眾，歡迎攏來到檳城福建誒，毋是，來到檳城的伽馬樓跤北京路，北京路。阮今今日咧特別經驗，檳城的伽馬的規個經驗，到佇北京路的樓跤揣無北京路的位，去到樓頂新的 food court，去行逐逐樓，昨晚來去，你再看。啊，這禮拜阮特別見面就是當今到底車內面共我做者啊，載我來伽馬的鏡頭，歡迎鏡頭。 Hello，我是今日的 driver 鏡頭。對。然後個阿偉佢就抓落到底後面歡迎阿偉抓。 Hello，我今日是做記波對阿 John 對來做銷。哈，你嘛可能厲害，人做我無變啊，共你講啊。嗯。你做乜啦？做乜？你這年無來幹嘛？是來這不到就搭一條紙，共我面個裏邊落來搭掉哈。Do not let in 啊哈。哎呦，你後尾？有有有，頂車出聲。哦，OK，所以嗬，咱講就按怎按怎伊個 parking 的 condition 正是 basement 咯。嚇，basement。真暗。真矮。閣真矮。哇！這車一條掃水，後尾全部是單的啦。你講你記得一個較好，頭前一個。邊個啦嘛，閣行你行走去後尾，人就是共你行去的。你拍你你對佢頭前一拍 reverse 進去吧？嗯，我按卡吹入來個這。 OK，哦，我聽到啊。是，我計計日一夾咩話呢？定是要嚇？講到食啥物？你毋是做過咩？我毋捌來伽馬做過。哦。我是就是基本上響行條行，特別佇行路頂，都是行佇四條路位，四條路無啥啊，毋是四條路，七條路半山。哦。四條路啦。 I think OK 嘛，就一人當時幫做 recording 按呢款。點解 test 佢 left right 有用？Left left left right right。我毋知你錄。A 啦 A。你是毋是講背？哦，這一條個大機啊噃。哦，一條大機，我唔知你錄。哎呦，個大機個後尾卡喙舌。OK。係啊。 OK，等咩？我哋係老成，你錄嚟，你嚟呢邊。喂，計可以共人講是真正，真正。你老成，我夾八十六。我計可是真正濟啊！哎呦死！喂，慢慢來，慢慢來。拍緊。你老成。落了，我去穿我 backpack 了。我夾八十六。哎呦，馬蹄鋼我嗨個啦。哦，重阮哦，你一斤一兩斤。是哦。一一重。你來個出面。見大家拎見啦，頭先。OK，你講我腦機就斷掉，就重了。OK，來，當今我咱是出來啦哈，當今是出來到佇外口的哦，正到佇外口位咧吼，這聽著 stereo，然後當今的是。我人行起來。你不是行樓梯？行樓梯，行樓梯。行樓梯，行樓梯是行倒位，我無識。 OK 啦，我行樓梯 maybe 較袂較袂予你壓力哇。再咱聽會著。我人行樓梯這，哎呦，因為你死吼！爽啊爽啊！對對。哦，這是出來等我啊！這是後尾 bakery 有呀。這咖啡嚟嘅。會記會記會記。固地過來。伊叫做 Four Leaves 本啊。 Four Leaves 啊。哎呦，哎，那邊個翕小影者。哦，我去看，哎，當然有開過啊，當然有開過啊。哦，我去看下，Four Leaves Bakery。白落地係咪啊？無白落地，是樣白物件。欸，我其實我毋知，我特特落。幹嘛咯？張選啦，出來對面嘛咁大。哦哦。你是坐，如果是這邊起來是嘛？你看看無？你學哥學哥是這邊啊，right hand side 啊，學哥 right hand side 哦。阿妹行正落去。我隻咧，我點解放得搞大聲？唔係我自己叫你一個雙嗰啲嘢叫。 testing testing 啫，我諗搞大聲。正嚟講成十啲。係啦，又唔係。是我是記者。然後咧，好聽。對面嘛是咁大。咁大聲。哦，好，喂喂，就，咱這毋是大門，咱叫阮大門，我這是大門咩？大門啊！邊個是大門？我特擺什麼？是 bus stop 的嘛，bus stop 門去的，這是這是大門啊。哦，這是大門啦。OK，咱行前一。佢阿摩丹個口味，阿摩丹賣榴蓮，賣無人殺。哦，這但是誒，哈哈哈哈！誒，唔唔，我欲去看外口。你你翕相影，誒你我欲翕相影，彼个啊，伊就是暗時啊，見到我好你我的 camera 你講翕，來翕 video 還是會使來翕啊？孟加拉我線的風。有幾你嘛？你有 insurance 是毋是啊？有咧。我人無 insurance 先。有 insurance 嘛是袂使加啦。無 casing，無 screen protector，就是加啦我比較緊啊。孟加拉，然後我當面去，我行到底咧。你個水呢？一比零啊！四字啊，無一隻用一用卜出來啊。你唔是講呢邊線的嗎？是喏。線的啊！然後當時我欲去看咁大的 sign 啊，真。毋是咁大的 sign，毋是咁大的 sign，咁大的 sign。啊！哇！來來，這邊翕一張，你這咧翕起去。哇！咱翕隻，咱翕一 selfie 啊，所以咱會 post 佇這 episode 時咧啊，因為這是 episode 無 video 嘛。啊，明明我使，我使 occasionally 係 video 最基本就使。了，啊，我當今咧就是來到佇金打頭前面頂金打佮伽馬的同位位，了是石西，啊毋是啊，你是啊咩咩啊？見到見到是共我共我翕咯，所以我當伊欲看伊的招牌伽馬的招牌，佫是上上關咧這年金色伽馬，我知毋知伽馬是啥物意思？這是會使翕 video 了，會使翕會使會使哈。哦，你看新的 feature。我舊的就有了。舊的時就有了。了啊啊，當今咧，OK，做啊啦，實際啊。做啦做啦，別動了。你見唔到？你見唔到？其實有機會翕相影啊，是 video 攏翕。了，誒，無上去啊，正我。做較細啊，啊。哦。啊，邊邊啊，entrance 無啊，嗬。頂頂當無冚的 entrance。這个古早無的。啊。古早無的。 OK。我當今我行，我未我未接到落先到大門就先。啲大門這邊啊。哦。我其實我係冇。無得烘啊！哇！我變到榴蓮味。啊！伊伊烘的時陣對對。OK，咱當然欲入去啊。當然入去咧是，我毋知道這年無來，我上一是，I think 二十幾年啊無來。I think 我二十幾年、三二三十年無來。欲入啊？按入正啊？多啦啥物？多啦是多啦。多啦。哦。當今倒邊是，哦，for this 是 bakery，這邊咧就賣衫，玲瓏衫，28仙、78仙攤卡。了，嗯，我賣 jeans 啊。啊！欸，我頂到成日會記得個這較大間嘅呢。當今門。要崩大。無，有恁頭的時陣較大間，當今成較細啊。咱咱大隻的時。嗯。OK 啦，沒沒得坐啦。我欲去，當今，伊頂頭這邊這邊外口咧，頂頭吼，伊正闊去啊！伊伊正當伊舊一邊嘅嘛，下邊嗰啲是外口嘛。伊賣咧加工 waffle 有啊，是下邊哦。有 waffle 下邊嘅加工是頭邊外口。誒哦，點解冇啊？喎，點解你北京北京是這邊？北京北京是這邊嘛？到底北京係咪咧？Information counter 是這邊嘅嘛？你有電梯去嘛？我 escalator 在底呢。誒，我幾若兜你就，伊個把北京大邊架，大喺邊架兜。話你這是第線咧，這是個 latest 啫，第線咧大邊架。哦，就啲一邊，這邊架，古早是到這邊架，咧古早伊個把大喺邊架，就啲唐亞邊架。 OK。你使翕小影咩？使這邊 snap 就邊 snap。樓卡是賣食賣 supermarket 物件，哈啦。然後嚇出來面啊，然後我人是當今 information 較多搬去啊，所以我就被去去啥物查埔的衫啊，囡仔查埔查埔啊，查埔的佢一個人。哦，欸，佢是一個人咯。個樓有有 seven floor 了啊。啊，參這是頂到是五樓吼，六樓、五樓、三樓。頂到是 spiral 的，會樓梯就下了，到到下邊就是無了。起起來就無啦，起是倒一下就無啦，來等不起不起就是。 OK，咱去樓頂。OK，我等去樓頂，第這個 escalator。這 escalator 去樓頂。破機。你咁皮，幹嘛 sale？欸，一條小英你幹嘛係 sale？We serve you better。我特啲一啲。加幹嘛 sale？有未？等嚟，one two one two three，OK。啊，然後這個查某的 department。Food court seven floor。看伊 layout。哦，伊 layout 真 simple 呢嗬，可能呢較快。 But 你看唔該真濟啫，嗯， brand 真濟啫，雜雜的真。 Actually extend 真濟。開始咱去 shopping 嘅。這是查某，這面是查某衫啦。查某，這是好 floor 是查某，那對面是查某 bag。查某 bag，查某 A。欸，佢是水哦，衫們。 OK 啊。一隻 compact。我頂禮拜來是 surprise 咯，按呢這 brand 個諗。做咩是頂禮拜來？我去對面厝嘛去食 Japanese food 啦，那行過來咯。你媽？教你嘛，就在行啦。哦哦哦。OK，so，咱阿正那邊衫，正頭先你起來樓梯咧，就看到嗰兩衫咯，然後邊一多邊就是別那邊衫。伊好個就攏舊來，無家己落雪，家己這樣行隻毛。你是講我人舊落徛，我唔落雪咩啦？我做隻 share 嘛，split 到三份，三份咧，咁別得歹勢嘛。我我家己一人面皮厚厚，係呐，家己一人較歹勢。有人較，欸，有人佢上個講，哦，這間無呢小咯，一定有一個別人介紹。哈哈，對。然後啊，當佢買 NG 哦，哈，你買買 NG 哦。啊？嗯。欸，你是唔是 NG？無，唔是，真加油。嗯，一百塊呢，咁買？你這無啦，三個無去。問題是一百塊啊。然後這 body wash 上面，哦，欸，會賣這個本喎。有啊，嗯。咩物件？這 Kose brand。哦，Kose 是日本啊？Kose。林面衫加 cosmetic 這個咧是查某的會會衫咯，Kose Kose 的彼個。我頭毛咗我都無看到我頭毛。OK，無三毛雞哈吼。這個夠啊，你小影者。OK，啦，當你去去，這是你講咩？賣 handbag 嘅，handbag handbag 有 A 啊，啥物？我當機，欸，這是一樓，那麼是 ground floor。所以一樓就是淡仔賣查某衫啦，賣啊啊 cosmetic 啊，賣香水啦，查某內面衫啦，那要穿瑜伽的衫佮啊，這是泅水衫。嘿，來，咱去去樓頂，第二樓，看彼邊啥物物件是。死我無咩穩啊！伊這這檔啊，我欲閣擋這個檔。了哦，這有被靠大，咪會使看好正。這搭哦被 bag，被 bag 被 A 這邊啊，對咱來看正。查某鞋第二樓，查某鞋查某的 handbag，賣 luggage 加查埔鞋加冷天的衫，一個查埔 accessory，哦，那衫冇。哦，哇，這 bag 哦，欸，死了58仙、68仙嘅了，啊，這無查埔的 bag。頭頂啊，哦，今日去看再看，伊查埔的 bag 水啊，是，我是買買查埔的較水。查埔鞋。 Actually 是來幹嘛買物件本咧？無你一個人本啊。對啊。伊 brand 個啦本有啊，上的個啦。伊個物件個辦機我可能。有啦，offer 啊，看包就無寫只不過。 offer 這邊靠，嗰邊靠。 Tapi 你咪咪成 expect 講嚟真正正 modern，咁咁 maybe 會較較無按呢 update 啦，嗯，OK 啦，你無嫌就 OK 嘅。你專專你啲 fashion 出嚟嚇，maybe 真係無按呢快，個辦人好。啊，這個長人衫，38塊呢，我未穿啊。啊啦，58啊，查埔的。特別我頂到去 Tesco 買，啊，我有這條，這條都光紅色。哦，這番仔衫這邊。嗯，你衫你貴啊？幾鐳？伊幾束喎，參考啦。 One one 束啊。我參咪 start。喂，彼個 bag 是按怎款的啊？查埔 bag。無啦，咁樣少，較濟查某物啦。無你成日你款的 handbag handbag 嘅查埔 bag 啊？無。無啊，查埔的 section。查埔樓頂，個 whole floor 查埔啊。哦，OK OK，個物件過啦，查埔的是。啊，伊 fitting room，一間按呢，小 can 袂入哈，小 can 袂入，阿邊啊？2塊50塊呢，2條50塊。哦。這有褲子的啦。這邊有褲子的，有褲子都是這樣。哦，OK OK。OK。哦，這這冷天的衫，阮就準備啊，加 luggage 就對。誒，你是驚？哦哦，OK OK。你放晒？我唔係放晒。那我倒了啦，啊，放酒。啊，放酒啊！啊，放酒是啊。我記得買咯，我記得攞那個。 OK，到底怎麼知道？哦。這個是。個 wallet 咧，特別是興大部分嘢呢 bag 咩？呢？呢係個好，哈，哈哈哈哈！伊有彼個啊，空喺度下咧 attack 嘅，伊有一個啥？有一個 design 就是 attack 喺度寫嘅，這大包大包的，冇錯。今仔了出去無人知啦，這是卡呢。我俾 airdrop，唔是 airdrop 啦，attack 嘅。應該冇啦，這應該是。伊專門一空啦咧。這咪是，這查埔咪是一件。買買你 over 啊？ over 咩？這 over 啊？啦。我唔是夾一個喎，我一個喎，按呢。啊，你可能 OK 啦，你 OK 咯。喂，無水。無夠大哩，好咯。無夠大哩，無夠大，咱較大哩嘛。我就意是輕輕小啲嘅，你細細粒呢哦。啊。這是大粒啊。啊，這是大粒啊！有咧成啊。有咧一彎呢呢。啊，這本水本哦。啊，這個嘛會，這是大粒，欸，我去幫手。啊，幫手。特別我準備80咯，這色，我未使記去參辦啫。我 boss 啊。我真是飛叫咯。我記得帶咗清氣啊。啊，清氣清氣清氣。無垃圾清氣的。啊，當今參我人，但我介紹人啊，有介紹啊。我參人就這個馬路過來，啊，葡萄鏡馬路過來。所以，欸，攏攏無介紹，敢人看緊去邊咧福建 .com。啊，來啊來啊，這間。你名咩？你名咩？我唔使講啦，你好，你好，你當你落掉，當你落掉音。哦，嚇，來介家己再介紹者，你是怎？我是自敗，自敗面。自敗面。OK，來甲葡萄鏡嘛，你過來。了啊，當今我看了，哦，正看查某的 bag。我當講出來費事。查某的 bag。一年一年都少啦。誒，頂頭是，我以前細漢時，我就是關東按過關東界。古關那個。古關那界。嚇。了啊，這位我知。哦，這位較大啊。這款查某物件無咪媠的吼。無按呢 update。伊後面無啦，伊較伊較 uncle 淡薄特別。無媠，錯個來大家來試。查埔嚟嘛？我係查我係查某較媠無查埔嚟啊！查埔查埔嚟啊！阿面又你講咩嘢啊？伊係查埔嚟啊！哦，查埔。無咪媠的。這個有咧。嗱，你看呢？這個。有時啊，promoter 啊，變做來。介紹者，我咪白。我靠我靠！我係揣查埔嚟啊，白喎。查埔查埔嚟啊！ OK，三千啊，三千 OK，你唔是問題啦。三千，啊，你愛共較大？較大買，買白嘅。買面。呀，杜卡迪靠靠58仙。我杜卡迪是 known brand 嚟啊。聽講超78仙喎。 50 plus 10。 50 plus 10。啊，我我記這票哦，Playboy 嘅，Playboy 係票。啊。係咪做咩做 accident 啊？啊，去頭整頭整。哦。有水嘅物件，咱看著。 OK 啦，真濟，本來真濟。佢講 over。靠落水本水啊，灰色。啊，嗯，特別。一想。有 cover。嗯。78仙落你靠。所以我這 YouTube 絕對是 flat 嘅，聽到 music 啊會。特別我不是甲一票喎，我不是甲一票。啲人 detect 到你係怪掣啊！嗯，你 scan 到嘢，要 wave waveform，啊，看 A 隻，咱看 A 隻，OK。老買咩啊？老買咩物件？你捌你捌來過哦？你捌來過哦？我無來，是吧？你細漢時來呢？真細漢。40幾年你算看，十幾年。你最近真係細漢嚟哦！你真係細漢哦！啊，無啊，無你大漢。無你大漢。所以我去看，我去看 A 隻，即係查埔 A。來來來，我去看查埔 A 隻啊。看需要查埔 A。所以後尾 music 放在 supermarket music 都袂叫人停。49塊，彼個，伊物件是袂歹啊。千拖，當伊興嘅咩千拖？按呢按呢按呢，好，按呢就興嘅就叫，是咯，呢 video 啊，這個啥好情嗰隻。等我看下幾類型。安怎人你驚啊？等又要準備嘅啦，點點？59學九，59學九嘅前途啊，多多相碰碰。暗路嘛，你你 striking colour 暗路啊，暗路啊。這是這是你本巴人穿嘅。會會快就路嘅物件。哎，這個是個這色，這色是跟我這色差不多像。阿使青阿使青咧，這個咧，這個誒，loafer shoes。你翕 video 吼，我我 sync up 完，我 audio sync up 的時候，我還噠噠噠一一堆呢。袂歹袂歹，咱啊，若是欲看講啊，去 YouTube 會看。就見啊，見到是我的 photographer。伊為啥啊？特別 maybe 無呢興 suit 啊，攏按呢掂來啦，較穩穩啦。你 record 了？有，有啊，有有。無看過啊你，一直。舊年毋是有啊？無無，舊年我 join 攏食物件爾，無 record 著。我舊年也濟人。哦，舊年你無，你無，你無，你無閒。我看我走走去，我食。今年較少人，今年。特別穿按呢。嘛啥事啊？會咯，就是聽好。我講彼个，欲翕照相，應講我講的物件，這个遮興呀，伊穿啊，伊脫落跤內底。啊，佢就是女啊。予你穿啊，予你較馬殺水跤的。哦，敢若 colourful 的。嗯。我毋敢穿本哦，我無我無。對隻我這有顏色的。咩色？Orange。水嘛，orange。我袂上上青。上青，然後我袂喎。你真特別按呢按呢 colourful 啦嘛，穿落去。 focus 邊這邊啊，袂使這邊穿，底穿頂邊穿毋知看佗落。你會看佗落，你欲予人看佗落，你嘛是穿了咯。像 Superman，底褲紅色下就底褲口的。OK，今日過樓頂哦。OK，咱去樓頂。真是查某哎呀！哎，查埔一個喎，我我。OK，查某莫看。咱去樓頂。啊，卷是衫，查埔的，真是查埔的。 OK。OK，咱去樓頂。我一陣冰拿來拿大。一陣冰來，閣無出聲，我感覺較歹勢喎。啊？無歹勢啊，我有出聲就講啊。嗯。我看咱麥，咱 level 夠大聲人講啊。聽著。只外邊會一聲一聲加，伊伊 pick up 著啦。哦。哦，哈，你本會未？會會。我欲看我開較大聲。唱大聲 record 著 music 啊，會 background music。會本會本啊，是講我嘅 pick up 著啦，無人講話 music。無咩會。OK 啦，今仔去樓頂啊，欸樓頂嘅 music 響哦。OK，我去去樓頂去殺啦。唔係啦，你而家好潮。冇成樓冇成過啊！唔是咩？唔是咩？哦，整個查埔的衫個，這是查埔的衫。你講四個，講四個。我這陣報告是葡萄鏡啦，豬肉麵啦，抓落啦，佮金刀，金刀是做我的 assistant producer，伊共我翕相影啊，翕 video 啊，這邊就變查埔衫啦，這邊這邊是，哇！伊按呢逐檔敢若出18的哦，較爽啊！這個啦規 floor 查埔的。哦，真敢若查埔衫，伊毋是當然啦，大聲我感覺著，啊無我開較大聲咧數，我開較大聲數。如果是去較懸是毋是較大聲咯？對，應該就頂面放過來是。OK，這個使看，真是查埔衫慢慢看。一隻搭咧，一隻搭咧。伊伊伊有啊 members 的個 discount 個 member 的個扣個個加 percent 的，幾 percent 個加個幾 percent，所以。哦，OK。離開哦，伊 OK 嘛？你是久無來哈？你即時你拜拜來呢，安迪？我是頂個。是啊。 OK，咱就正看去這邊看。哦，伊有賣大衫的，polo shirt。嗱，頂禮拜我安迪就是買買衫查埔衫啦。欸，這水目底15塊一條爾。呀，一百底衫水哦。啊，真真有來無？哦，你阿蘭迪朗呢？阿蘭迪朗呢？嗱，我伊就是來真買咧，看到15塊收收三條。 shirt 啊，polo shirt 還是 shirt？啊，polo shirt 啦。因為我阿哥愛愛有 pocket 的嘛。哦。是老老人愛穿啊。哈哈哈哈。你係你個個個跑啊得啦未？係抓機啊，飛機啊。係飛機啊。哦。伊 classic 伊，我感覺第伊個哦，伊 choices 伊個物件個了，佢是啥？我會記得， The brands 啦，the department store 物件。伊 brands 個啦就擺 first。佢上上啊，無無上啊，伊伊 layout 可能本就上個當機，上個頂頭。伊個位我都看啊，佢諗個堅堅就 compact，比較驚波 It's like super 簡單，可能佢真係計嗯，你下面嘅粒物主要受掉嗬，唔係講佢行較歪。你咪就一間一間一間看落來，你按呢看落看。我主要受嘅啦，袂歹袂歹。死個 Justin Bieber，對啊。啊，伊有當人衫阮話真。叫巴迪衫。講伊伊個可能伊個做工衫。啊，做工衫。Oh my god, sorry music。我被 monetize 一隻 episode。哦，個杜卡迪啊，杜卡迪係出名，誒個 Google 誒，Google 是叫做，你睇 Google 誒。啊，你睇你睇，呢個對對唱歌個是，個天羅嘅衫特別是。Salesman。特別伊個衫吼，我覺得就細條，瘦瘦的人穿，咱較有肉啦。誒，咱穿咁咪就 fitting fitting 啊，fitting fitting 係三十八、三十三啊，無索起來咪會啊，索起來，不對起來。 push 起對面你 chest 嘛，你 chest 講咪大條。我就去去買啊，就你就話，咱有肉的人。就欲穿 Uniqlo 衫，而且 oversize 衫個。我買一隻，我買18條。啊？這萬二咩？唔知。陳咁女，我就咁個咯。啊，做翻嚟，你邊做翻嚟？我買你 oversize 嘅。 oversize。然後啊，伊叫咩？Airism 啊，Airism 嘅。加咩啦？成個啊你啦，內邊骨嚟啦。我唔知喎。嚇！我就是你你來衫都穿 oversize，我講聽 oversize 人哋款，當衫嗬穿 oversize，伊衫就是 oversize。人個大隻人，我穿 oversize 衫都成 balloon 嘅，真係 hot air balloon。你 hot air balloon 芳火是愛浮。你是零嘅數嘛？你講得嚟啊？我是你個白穿 oversize 就小 normal normal size 啦。真正濟，這欸，這 remind 我 of 這個 Sunshine Square 嘅 shopping 嘅，欸，這較較對對對 classic 嘅迄個 department store 哈。我看伊貨真正 stock，真真伊貨真糟糕，咩是伊的生理是誠好。這是 OK，我看了 OK。嗯。伊毋是講你落落啊無。無會無蝦米啊，這個攏伊無啥，伊會店個清氣，伊無像講同頭粉那款啊，伊店清氣清氣淋漓，咱物件擺甲伊 system 啊，誠好勢的咧，伊伊才一 grip 一 grip 咧，伊就在裡邊啊，又係咁買 logo 就，伊無講邊咧嗬，扛嘅咧係係做壓對啲，係無。啊，伊個冚咗一 skirt 可以穿嘅，所以看了無。啊。其他的片啊，這個 oversize，這是 oversize 啊，plus size，這是 plus size，哦 big style 啦，嗱，就我就是咁啦，我穿，哇，這個，哇，這個，這個應該是袂，這袂啊，這個未穿，我穿住，穿老白衫出來，你本地就見啦咯。你穿這個是食咖喱，啊，叫馬色，是伊成個你你你 Seven Dwarfs 嚟咧，四百八。以前唔是搞我大條，搞我差唔多變大條。 I think 這是更加大條嘅，這個，這大條嘅種。我係穿，我穿啊，誒誒，too big 一特別我較穿。Since pandemic 起嗬，我就是穿嘅大大條衫。 Comfort 啦。這毋知 maybe 3X 啊，3X。3X Blue Thumb 做咩你翕？ Plus 是哦，這個 Music Apple Music Plus Apple TV Plus Disney Plus Blue Thumb Plus。誒，嚟嚟 group picture 啫，真嘅。係㗎啦，我哋翕到啊，我卡嘅劇，假㗎啦，就是人嘅。你嚟動，你嚟啊，對，等我讀先。其實你劇邊冇見你係對喎，這老師。關冇？哦，OK。OK，咱過去樓頂一層啊。嗯，七層啊。個你們注意了。見到啊，對面。七層當然啦，第幾啊？第三啊。 Three, four 是見到。往北京行到去第七層。食物件咧，上是食物。啊，七第七樓是。係俾地殼。 Food court。地殼。面。哦，這本哦。你包係地殼，其實咱去樓頂啊。樓頂是囡仔的。頂到囡仔的時，我是穿彼個 Lady Bird 哈，叽叽啦啦 Lady Bird 是毋是？我記有一年是 Christmas 的時候，你會使行，你會使買彼個，我毋知你買毋知物，貴幾鐳啊吼？伊入去彼個，你使入去彼個啊？喲，這歌敢若是啥人的年代呢？ Christmas 的 feel。伊是啦，這本是是咩年代呢？應該是四年啦。這個四年，這個是四年。這90年代。嗯。然後我買你件垃圾吼，毋知幾幾鐳啊？是 Christmas 是啥物事？然後伊有一個 plexiglass 的 box 啊，內面敢若是紅毛糖啊，咧 rubber 啊，切切，哦，寫寫字切的 rubber。誒，到底內面咧，伊予你伸手入去搦。你會記哦？對對對對對，lucky draw，對 lucky draw，啊，lucky draw。 lucky lucky draw lucky draw，對 lucky draw。 lucky draw 一下你貪心咩？就夾袂出來咯。誒，你你手小圖案嘛，等陣要做尖尖的呢，夾出來。OK，so the kids 啊，這咱物件我都無穿，我看了。係咪？對面嗰隻 vlog household OK，你好你好看應該是。哇！你看，嗰有咧拍伊一個 GoPro 的 fifth floor 係咪？誒，哦，這邊無通去了，等下都是正是地地膜咧，是四樓嚇。Fifth floor 第五樓，閣無相位啊，知哦。誒，𪜶兜有個翕 fifth floor 的塗跤會會者。嗯。啊！伊 direct 你去五樓，你去，誒，頂到五樓，頂到都無五樓的吼。無的，古早無的。嗯。頂到正是未 present 的位啊，即係爆 present 的位。誒，因為伊伊個 spiral staircase 是樓跤。樓跤。但我都無看到喎。伊block 伊側去啊嘛。哦。哦。伊是古早是舊家，I think three floors 無咧。If I'm not mistaken 是。好像三樓。三樓呢無咧。啊，你直直做直直 extra 直來直直，你古早啲頂真係是 office 的，伊人 office 啊，對對對。你直直換咧。個水吼，伊會 focus。無，because 人毋知嘛，伊個 escalator 係樓梯哦，特別是安尼起咧直直安尼，做這個是大這邊起，所以愛行路一個一個坐路一個路。伊頂到人有這邊有無？有那 escalator 哈？無吼？無的，這。當叫阮行咧，這是毋捌行過路來，我是聽講無的。無的，這無，這大家是後出來，出來。啊！出來物件係真嘅。出來，啊，來買彼個明星布啦，咪個啦，行下布啥物，有個啦，大正個啦。哦，decoration home deck 呢？來買啊大啦，長嘅物件啦，點解？黃哇。哦。不過六樓七樓攏看。哦，這是厝內面。伊電梯會趁坐電梯起來啊？伊是係咪閘掉？伊是有 gate 閘掉？Maybe wheelchair wheelchair access 嚟加。有 lift。我賣電飯位，賣花。伊 lift 是一箍了啦。有啦有啦，這個哦，這鐵盤鐵盤。哦，過過電費啊？過電費。伊改嚇，有一個人改，特別請有人改。啊。是有。啊，是有啊。有。那你好會喲。誒，可能啊，啊，毋知是每個係做幾年？哦，一年哦，毋知是你，我直咧看到，我看到可能啊有做過，我看到伊是伊幫工咧，伊對哦。啊。正常未接嘅啊，先紮掉。哦，這是砧板。哦哦，這個是哦，彼个無相的電梯。哦，這 organizer 你後頭係物件。哦，這樓梯起一間。這叫做呼機格啦，伊個紅公啊。我欲去 interview 伊，較陣咱去 interview，電梯咧慢了。你行去，哦哦哦，看著對。OK，所以我去七六樓六樓，六我去六樓啦，同佢。啊，這是袂，頭仔我是看咧袂出來的物件咯。這个物是，這个毋知啥物，warehouse clearance，這是放機摩來，摩來。House item 摩來，哦，風景媠哦，這風景。哦，你捌來過呀？那有賣粽啊，花粽，花粽，後尾是啥物啊？像浙江人後尾，啊，這浙江人的 canteen area 未？後尾。是啊。咱講幾年啊？會來幹嘛？我我成功啦，我就歡喜。我都會我去食嘅，你正啊！我去落去訂。喲。哇！你話這風景真媠，我當阮看。哇！風景媠。特別我毋知我倒倒落啊，當我看啊 Orient，哦哦，咁大大邊，啊咱 church 大邊啦。啊，我看到我 church 這是個 Seven Sorrows Church 落佇彼邊，因為天光。頂到彼邊有通食，算啊。你睇邊個啦？我是中學，哦，中學興義中學。啊，但我中錯掉嘛是咱是世界邊仔咯吼。對對，中錯掉上。OK 哦，是甲我電話，那邊。等陣先，上一個人啊，無你該等排隊。哦。來袂就 stop。我聽講這個色就 popular 啊。無，毋是，比如說你無按 casing，你閣無按我的 screen protector 啊，望啊真無像。咕咕咯。你看著啊，因為你講按呢吼，我無你按成個你按呢。啊。是講邊仔無，我是兩兩淡薄特別了咯。搞搞，你 OK 啊？因為對我較舊啊嘛。翕者翕者，人家再講講好物件。哦，這真浪費本咯，那 case，特別你袂你舉手袂酸啊？你酸？哦，你酸啊？啊，你無咧成個薄濕嘅，你使夾下啫？是啊。你講是會嗎？伊後尾都無，你看你來你落落落了就是你 test，你舉來 test。會頭嘅啊？伊毋是藍伊咩咩無會，伊一會，你有時你你你十個大粒伊爆出來啊，所以就被洗一個。哦，OK OK OK。哦，按呢啊。咩咩咩咩掉掉呢？咁落落就是咱 test。OK，咱閣再走我哋。原來可能走我哋。因為紅梅人會使吼，紅梅人做工啊是來先 shopping 點點來啊。你你來啦，咱咱每隻啊啊葡萄乾。我食久無來。你本是食久無來？十幾十幾年無。我們上個電話是十幾年無來。是不是有無相的感覺？來講是看較。但我樓下上個正捌去過。這個是正無，正正得無，正得無。伊 view 真媠，真個真 view。Surprise！Indoor garden 喺度。哦，那是 cafe 哦，我記得坐了。哇，有影 cafe 頂頂面是 food court。哦，頂 food court 啊，嗰陣食。還有 view。應該是有本咧，啊，有 view 本吼。伊是 open air 啊？無啦，無 open air 啦，成個安尼咯。啊，哦，爽爽。OK，叫咱去樓頂看。真是水。哦，這 mushroom 啦，cactus cactus。我是想欲訪問彼个，若是講彼個電梯的人啊，伊閣有佇啊，所以共伊講話。哦，彼個格啊。啊。伊有講過話。 I think so，會啦，全係估啦。啊，那伊都真做，啊，咱去問，咱去問一下。你肯定啦。啊，家己咱咱去八樓落來，啊，毋七樓落來時，彼隻賣閣有賣髒，因為遐逐逐項有，你來前買 one stop shop。真是賣髒啊，花鬃啊。伊頂到是毋是？伊 already 伊電梯個了，伊有誒是哦。伊是無開的咧，這站的吼。伊特別就行去，哦。咧特別這邊的 escalator 敢若是後尾邊啊。無，這是頭前的。這是頭前。起來五樓的是行後哦，所以這邊五樓起六樓是。無啥嘅，哦哦，哈，對對對對對對對對對。哦。誒，到底是？有影通坐咧。啊，food court。誒喂，你講翕相相，誒你看買 logo 藍色哦，你這個啊。啊，我等攝影，攝影幹嘛？你講翕相呢？哦。較正，正啊！啊，幹嘛？我上個翕一條，可以。使使使。我等下別。這記在講，我問來邊再講。你別話偷啊你哦，你偷係水無？清得個水啊！怎我未啊？未去，未去。係啲表係你養埋。一頭你匿埋，匿埋。你看埋哦。一頭匿埋啊！冇叫佢幹嘛喎？你叫人翕啊？你叫人翕？啊，首先係嘛？一頭匿埋。啊。幹嘛？順幹嘛？這個做啊？順幹嘛？這 episode。係啊，thank you，thank you。來，再個，再個。好，來，我 QC 啊。 Seven four QC。 OK 啊，係啊。誒，哦，係啊，哦，咦咦咦，你發覺發覺個 casual food court 無咧做 fancy fancy 嘅。我去，看後面打，我去看看伊後面打，後面拖。We are closed. Oh, we close every Monday. Nyonya kuih pre-order. 咱看伊後面打。啊，哦，這是紅豆酸的打。哦，伊糖水。ice 加醬蓮子羹。我紅景水我哋，我過看到海啊。แล้ว有賣釀豆腐，釀豆腐個賣麵啦，娘惹食啦，你講娘惹食無耶？แล้ว啉水的，閣啉水的。แล้วมาหิว啦，小人。真的，sorry 啊，my camera blur your face。真是太平太平。咁大種哦，真是頭條路幾條路啊，真哦，這是幾條路？那邊頭條路，這是幾條路？紅景水哦，這學校廟上面就是你 bring in 的無，bring in 的，bring 無 Hin bus station 啊，係咪 Hin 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 波啊？啊，對對。小 Sunday 有有 Arts and Crafts 比較抓，比較抓，你來正㗎嗎？對對對。所以行行這個，伊正係一三。別擺別，咱行個了啊，出站。了啊，無。咱去看看，啊你電梯的啦，電梯咯，電梯啦，坐電梯咯。啊，然後每塊使啊，該講幾句話。OK。我行咱去電梯位，有兩隻食本來。啊，當然要去看看，你會袂著，看袂著咧啊，賣賣啊，毋是賣高電梯的人，是伊高電梯的人有佇，咱會使共伊訪問看，看看伊，彼個正做偌濟年了啊，看上個是上一個人，特別毋知今日有做啦，或者是禮拜。啊，nostalgia 這是。我講欲來伽馬按呢濟年啊，後今假如假如假如有機會來到。這是 warehouse 啊，伊 warehouse。哦，伊是已經係啲收費嗰啲證啊，頂啊。哦，個 surau。啊，你佢 promote 伽馬啦，人家會來哦。欸，我捌訪問一個伽馬的 marketing 的人過啦。你無做啊，本來福建的是 episode episode 是訪問我請人來咧 marketing 的 team 的人來嘛。你是覺得是？我哋覺得冇嘅。我哋嗰有人嘅。啊，唔是一人嘅咋，無上人。哦，欸，我哋都有人。無人啊？哇，這邊嘅，等等嘅。哦，咱這兩個。這少年的啥物是無做呢？這兩個一隻，這兩個。啊，我欲坐另外，我欲等另外一個。OK，thank you。你特別老的，老的。哦，真真真真真，你講係老啊？我老的。我老，我就老。伊行路淡薄，咱啊，伊是個淡薄天幫的，啊，伊少年就加加加會成嘅。嗯，咱跑跑叫對。哦，我欸欸，that means 啊，伊個伽馬的 management 啊，會出會請人高電梯，that means 伊會 keep up 伊個，伊個。啊，是是啊，是是啊，毋是啊，特別你使問看，然後呢？是哦是哦。 Maybe off day 啦。毋是，這個這個毋是啊，毋是。 Bijan. Makan, Ah, makan, makan. Makan ah? Oh, dah Oh. makan. Oh, bila balik? 1:45. 1:45 lah. 2:30. You work here how long already? 40 years. 40 years also can interview. You're looking for the aneh. I no, I'm talking to all the. I came back from the US, Oh. so it's nostalgia for me to visit Gamma. Gamma, yeah. Childhood memories. So I want to. Ah. 40 years. Yeah. Oh, 40 years ah. Eh, Oh, yeah, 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 yeah. Ground floor. 間房間房 Yeah, 搞啦 yeah, 搞 no, basement. Basement. 哦，basement 有啦， Basement, basement 嘛。有。啊，那個姐去去老老都不要緊，啊這個嘛。 Can I can talk to you ah? Can, can, can. Ma, know how to speak Hokkien? No. No. That one clever, okay. Oh, that one okay. Then must wait for him. Ah. 誒，幾點啊？爸爸。 1:45. No, now another 10 minutes he'll come back. 10 minutes come back ah? He take over you ah? No, he's you the take other the side. Say the other one. Oh, but okay, interview can ah? Can, can. Just saja talk. Your name what? What's Vijay, your name? Vijay. Vijay. Yes. Vijay, you work here 40 years. Yeah. 40 years, so that's long. 1983 until now. Oh. 83 until now. Apa? Wow. 1983. Yeah. Yes. Oh, you were still in primary school lah. Hello? Standard 3. I'm in standard 3. Primary school. Love, must love this job lah. Then you have, can work so many No lah, years. For me, last time I do only part time. Ah, now? So after retire, I join full time lah. Oh, wow. Now under contract lah. Oh, I see, I see. Must not the owner must know that this job is important to customers also. Yeah. You know, Yeah. like it means something to them. Yeah lah, yeah, you- to guide the customer lah. Ah. That's why they use people to See, sit. everybody used to it, right? Hmm. So what makes you want to come back after retirement? No, nothing to do, just come and do the work lah. But Just you must enjoy a bit. You pass meet time. people or not? Yes. Meet a lot of people. Yeah. Help people Like also, like Certain aunties, Yeah. they need you to press the They button. don't know where to go Ah, and which Oh, floor people to ask buy. you, people ask you, Ah. "Hey, want to buy plant, where go?" Most of them don't know where to go one. They will say, "I want to buy shirt, lady shirts." I press for them, ladies lah. Oh. Is the sixth floor, seventh floor all new one ah? New renovated one ah? Eh, can ah, can. Come, come. Can. No, no, no. Six and seven floor just, I think, You open new one? 3 years only lah. Ah, Before that, before that is what? Last time is fourth floor only. Fourth Last time floor. the fifth floor was the office. Okay. Ah. Yeah. Sixth floor, Office. six, seven. Sixth floor empty. Ah. Oh. Six, seven, They eight. tambah, Put they stock. Extend. Oh, they extend. Ah, after that sixth floor become food court. Now they extend to seventh floor. Yes. After that cannot extend already. Yes. Until That's what I building said. building will fall down because they can go up until 10 story only. Ah, ah. But if they count parking and ground floor is already 9 story already. Oh, wow. The total floors lah. Nine Now story. Above cannot go up already lah. That's why I said the office existed. They Ah. were there, so now they Now they buy a new building at the back, the Yeah, office. Oh, yeah. oh, I see. Yeah, those shop lots there, yeah. Ah, I see. Okay. Okay, thank you. All right, okay. 那麼走啦，you want to take over? Yeah. Take over. Eh, so like, how many you the shift lah? Got shift Ah, two shift. Two shift. One is So you're 9:30 finishing your shift lah. 9:30 to 5:45. The second shift is 1:45 to 10. Oh. Two shift. Wow, good, good. Well, I'm so glad, Vijay. Thank you for talking to Yes, us. thank you. Childhood memories for him to visit. Yeah lah, how many years already? And Eh? then that the other guy, what name? Ah, ah. Ah, what's his name? Kanaya, Kanniappan. Kaniappan. Yeah. Okay, later He we talk. works with the lady of Lim. Yeah. He's senior than me, 1 year, 41 years. Oh, so you also quite senior. I'm so happy. Eh, what picture? Eh, I want to take picture. Vijay, classic. Vijay. My honor. One, two, three. One, two, three. Thank you. Okay, there. Ah, Yeah, there. that's the Ah? one. Oh. Ah, yes. He. No, no, no. Later. This is the one. Okay. Okay, eh? Tell me, we interview him. Ah, you want to interview? 等陣等陣可以 start 可以 start 更就先。Wow！ Because 特別係前呢嘅時候，是較濟拄伊的，較少拄伊，特別是伊的，所以你就啲我食少看一個。 Maybe 伊講會 take a break 嘛？伊講 last time 係 part time 嘅，last time part time 咧，after 伊做伊讀伊 part time 了， retire 嘅都嚟 full time。嚇。啊，你諗佢冇伊傾未？你講伊老伊一年吼，嚇，伊四年十一年。一年伊伊個仔，我做真久啊伊。按等按等伊就，伊伊想把你嗰邊換 shift 呢？有，我看到伊迄個少年人個佇內面食個嘛。按等可以，按等可以去，我咪做去房間那個 interview 伊。了啊，咱係問問下伊，我未我對 rewind 都真係聽個知，名咩名？後邊我翻過，你剛剛就把個去去的，嘿嘿。咱啊，啊，咱彎去咧焦點未看者，正外口看焦點。焦點無咯，你？知無？焦點。哦，伊做壽司的，做壽司個有。哦，壽司做壽司，伊這本是聽到有甲食久啊，做壽司打。快快 number 咯。但伊是焦焦焦點是怎樣？夠無？無焦點啊！白骨我咪個咧嘛。啊啊，好啦。我正咗正咗。焦點無啊？無了。哦，無翕無翕，你無翕無翕。你是落落聲啊？落聲呢？啊，無翕無翕，我這一字我毋知。所以你你是到這邊啊開大做壽司，我會記是幾年啊？就政府。幾年啊？啊。我甲30年有哦。三十年。嗯。三十年是幾年？你是上前上就做？伊舊當是佇頭前搬來這邊，搬來搬去。這是你家己的吶？啊，毋是毋是，做工做工。你家家人做工啦，特別你本家己做誠久啦。嗯，對。頭頭一隻開就就就做。嗯，對。哦。然後頭頭是你搬幾兜啦？這邊？這邊搬毋止啊，頭頭頭前，後尾這邊，閣這邊，啊，舊兜是佇這邊，舊兜這邊是頂當賣賣 popcorn 啊，賣 popcorn 啊，哈，對對對，彼个坐擺買車仔的。啊，對對對對對。古道頭前。啊，對，買車仔吼。做人來的，古道是做人來的。做人對對。啊，後尾伊人做了，彼邊本是做人來的。啊，對，伊扛起來。肯德基哈。啊，肯德基的。啊，對對對對。了，你你你常常本是接落來30幾年，本是到這邊這這攤來做，因做是。哦。我工做工啊。啊。Tapi tapi 你是家己開，還是有有無人無無上人無上人來因做事？啊，古早誠濟人做啊，古早是三四人、五六人毋知啊。古早頭家有請請誠濟查埔做的，了做甲了，伊人袂做了啊，甲了家己做了，學無夠耐，閣會曉開了，了家己搬搬到家己開了，家己開單了。哦。啊，家己開單了，做甲袂做，當今剩我是老姨做爾啦。哦，你這道叫做老姨因做事啊。對啦，對出名出名。老姨啊，老姨，對對對。哦，人會知啊，來整因素，你生意袂歹啊，一邊按呢一人入出入出。 OK 啦，這是較普通的嘛，普通的嘛。 Tapi 人方便咯，啊，因素是講我去幹嘛 shopping 者，會使比假如假如因素是者。你手工嘛是真好咯，咧做咧一年，目睭含兩樣做啊，等於。對啦，因為當今物件無相，你知無？古早的物件無相，古早的物件。啥物叫？啥物件換？啊，伊當今的物件，到了漸漸換，啥物事咧？伊換伊的燈啊，換伊的落啦，了伊個 import 的啦，有咧 China 的啦，了伊當今做個真濟啊，真正濟做 special 的，了有咧薄淡薄，有咧厚淡薄，都賣了。啊，賣了。哦。啊。伊伊伊上個上個較安全啊！伊做個伊保伊伊使伊人換車，這是啥物車出來說是哦哈。這是搞了 house key 較濟 house key。哦，出來說是。頂到咧，我的厝是若彼個彼個頂面的啊，我的厝伊有號頭的，37號食8號啊。啊，彼個食用的，彼個門會落來的，哈，伊是伊是，按呢講呢？啊，伊愛有 brand 的，這個按呢款愛有 brand 的，brand 的，啊，這是 brand 的。來共我翕者，伊帶，你莫翕，莫翕著，莫翕著阿姊面，莫翕著阿姊面，你免驚啦，你著含了一半。啊，這個是甲了伊人有 brand 的。啊，伊有伊有號頭本啊。哈哈哈，有 Fuda 啊，有 Union 啊，有啊。啊，because 誠濟嘛，你這個本是若甲了是按呢咯，都無相無相無相的那個，啊，甲了無相無相的哈。哇，這你會記甲啥物票啦，啥物物件，你會家己會記得了做了就罷去了咯。是你識識嘅，你免想，免知啊咯。嗯。我是誠濟無相無相無相，你人愛做這個，愛做這個做事，你頭腦愛精。吼，對。嗯，頭腦無精做袂。你免看破面，你家己記得。毋是看片啊，因為伊這個是死的嘛。啊。啊，如果有當時來報，有當時來教，了你家己看咯。你就阿教講，這欲做較薄，無欲較厚，無。你看伊的事實，毋是家己阿教。嗯。你愛看伊的物件，哈，你看。你夾物件來，你按呢夾，假如是看看伊就對。幾分幾分幾分。哦。啊，你愛看幾分幾分的，你袂使講啊，家己 suka 家己做看袂出，你插袂入的。有啥有人就講買伊的 lock 咯，啊買伊的 lock 咯。哦，你你來看看伊插入哦。你就袂你袂使講凊彩做做啊，就學教，你欲 make sure 看伊的入哦。你買伊的 lock 咯，了如果是欲偷咯，偷了就無你會學會著咯。啊。無你學袂著。你當今嘛真濟票咯。哎喲，當今票真濟，過來在那，擺了是袂用的，有當時，規毛刀看去啊。你嗰伊內面提彼個鐵屎啊，有咧是講阿河的，是阿河了就細聲。阿河了就歹啊。哦哦哦哦。啊，你再看伊的高啲哦。嗯嗯嗯。啊，感謝咯，感謝講講啊。要緊啦，你水一個。啊，你水一個，感謝感謝。我攏當伊欲去欲去訪問彼個干呀。哦哦，你這裡邊。啊。伊41年啊，做幹嘛電推？哈，所以特別咩咩咩阿咩阿阿咩個干呀笨。OK，講咱去，咱去看看伊伊 start 咱伊 shift 未？你繼續講。到啦，Thank you。攏等啦，我愛去啦，我見講唔係 lift 閘啊，你教我去，你教我去。B，我被 Mr. 干一分呢。這是，一開始頭先是大一啊，這個位嘛，這個位。個落咗去。一做關係 OK 啊。啊，Mr. Kaniappan. Yeah, Mr. Kaniappan. Right. 41 years you work here. Oh. Ha, can I talk to you? Chit chat for a bit. Eh, chit chat. No. Happy to meet you, you know. Ah, yeah. Thank you, thank you. Is it 41 years? 41 years. How many years? Working here? When we were all small boys only, we see this Anne already. Not born yet. Ah, you born yet. So we're very old uncles already. Ah, very old uncle. What you doing here? Respect, respect. What this one press ah? Huh? Ah, No, you go, no, no. Now, No now press go for tour. personal, Anyway, also ah. go up down. Oh, this one not press. This one my own podcast. For his own. 變名福建嘅，你以後講福建話。 Ah, 淡薄淡薄啦。啊，你講聽你講淡薄。你按呢估到真係啊，你你估啫。了啊，幾幾多呀？六幾六點啊？我來 kilo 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 來個你講話。伊咪教你講話，伊 Interview interview. Okay okay. Ah, lu Eh, cakap. Ah, cakap cakap English ke Malay? Eh, mana satu bahasa Ah, Cina ke? Cham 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 cham. Ah, jam-jam ke Malay lah. Ah, Ah. Lu ada ah, Apa lu habis? How many, Ha? when did you start ah? When did you start working? When did you start working 41 years ago? How? 1982. 82咯，82. 82, 1982. There you go. VJ 83. Ah, VJ Yeah, one you year saw- later. Yes. Yeah, we talked to him also. He say, ah. One year lose is 累啊啊，senior senior 咯嚇。 Ah, that's not interview. Eh, ah, full time Ah. ah, full time ah. Oh, Full time 41 yeah, years. yeah. I'm here full time. Wow. Permanent staff. Okay, first day. First day working here. Ah. How was it? Okay lah, that's a normal lah. 啊，誒， I 咱那是小一人都免鳥人， Ah, 冇人嘅啦。哈哈哈。 啊，攞啊攞啊。啊，伊人攞會嘅嘅機嘅攞機攞會。啊，so 所以頭一日做工按怎？啊按怎 train？按怎 train 咯？ Ah, train no? 啊 Ah, ，how they train you? No training lah, just press the button and go up and down only. But you have to know which Ah, department that one, sell I what. know press this button. Last time I working here. Inside the cargo lift. This is a cargo Ah. lift. Oh, this is cargo lift. Ah, long time I working the old store side. Oh. Ah, come. 呢幾樓頂？ Ah. Then you have to know what floor change what. I want to Ah, buy. all the floor I know. I think. To Come, B, come. B Eh. to the Z. Ah, tak apa. Sani mai. Where you want to go? Second. Same, same. Ah, ah. Uncle, 41 years work here. Ah, uncle 41 years sleep inside the lift. Then up and down. Ah, then up, up. 去樓頂。Ah, nak mai, mai. Boleh, boleh, boleh. Mana tingkat mana ni? Empat. Empat. Okey, okey. 看見咱落卡上都未減幾人啊，無 Ah, kami kami ni幾人？誒，幾幾幾咯？幾個誒？嗯，記錄記錄。啊，interview。你你坐電梯記錄記錄會現咯。冇冇。我就是講危險咯， Sudah biasa, sudah biasa. Sudah biasa. Sudah biasa, tak ada feeling, tak ada. Eh, belum boleh ni, tak nak. Eh, ni nak pegawai nak tekan luar tu. Oh. Tak ada masuk. Ai, ah. So tak payah training ke? Ah, ini semua tak payah training lah, dia tanya tunjuk. Tekan betul ni. Dulu dulu 41 Ah, tahun apa, apa, dulu. Dulu dulu 41. Ah, berapa floor? Ah, empat empat floor saja. Empat floor. Eh, 40 tahun bukan 41 tahun, empat floor. Almost this one what it is a few years only. Ah, how many This- years ah recently? This one recently Five, about six- 3 or five, 4 six years already. Oh, 3 or 5 years. Because COVID, huh? Ah. They already stopped for 2 years. Oh, that Now oh, the that, COVID that and that for 2 years already, 4 years. So during COVID they renovation make renovation. This one already renovate, everything Oh. complete, but cannot open. Yeah, before Oh, I COVID. see. Ah, that time they very stuck, the food court cannot open. Ah. Already So the have stop plan like lah. for 2 years, 2.5 years. Later they open. Now for 2 years above already. Okay. Then it must what- be special. Working for 41 years is very special. Yeah. Same place. Same place, Must, yeah. must be a good employer. Ah, yeah, you we keep are coming we are back. lawyer. But we are the same inside the up and down the station here. Ah. Ah, Boss okay lah, boss. ah, I'm the boss Very here. good. Ah, okay. Eh? Yeah. What's Okay. what is special about your job? Nothing lah. What is less normal lah. This one the You meet concession. so many people. You must Oh, have that meet 1 one you million cannot people. that one. Got many many type lah. Ah. Got very good also. Ah. People call you mate lift uncle or what? Ah, What did they sometimes they call? call me uncle, brother, ah, like that lah. But I can remember there's always I see you in this lift. I Ah, I'm always the lift inside the Always lift. I'm remember. job is inside here, not outside. 啊 Ah, then auntie 落咁呀就，上應該要。啊落落呀，auntie 落呀。 Let's go. 確定確定，來來翕相應該。 One, two, three. One, two, three. One, two, three. 啊，對。 One, two, three. Special 啊啊，你叫我叫聲 alarm 咋？ 41年啊，41年啊，啊，這啲雜菇啊，雜菇啊，你講講。啊，大家食食啊嚇。我 before 啊，啊我 pension 啊。啊，OK OK，你 pension go pension 啊，啊，你你愛 pension 哦？ mana 我go pension 來，pension 啊來，買過買 pension 過呀？啊，mana ada private sector pension？啊，ya di private sector mana ada pension？你買過啦。啊，你冇冇啦，我做工啦。你剛你剛做到啊，這？ jago make now contract under 新 contract 嘛，jadi 做工嘅啊。OK，你你是啊？我唔明你錄視咩？上報啲得把上。啊，律師嘛，叫咪律師。啊，what what is this camera? No no, my microphone microphone. Microphone. 係咪？你 shift 啊是有顧嘅，特別都做 every day 你啊，你 shift 啊？啊，你啊，個 shift 啊。 Now 多多多你 shift three shifts 啊。啊。你特別幾時？啊，即 morning, 有 after afternoon, then and morning, 1:30 to night. Night 啊。啊，three shift. Three shift. 喂，你唔係，sorry，你幹嘛？咩？喂喂，你啊，你你啊，你前面我來是我看你對了。嗱對啦，做放工啦，morning 嘅。清水。啊，你放工啦。看到你啊，basement 都清水。啊，清水啊，啊，morning shift. Morning shift 啦。 Hmm, dia buat bini interview. Ni pada bagus kata bagus. 41 tahun tau. Ah, Hitachi bagus. Hitachi paling paling bagus punya. Ah, nasi mangkuk eh. Ah, gaji mangkuk. Adik mau pergi mana atas? Nak makan? Ya. Oh, nak pergi makan. Oh, seven. Hmm. New ah, baru ya. Apa apa good? Apa bagus? Ah, sana kan mi mi Jawa. Tofu. Semua ada, tofu ada, mi Jawa ada. Ya. Ah, semua bagus. Enjoy ya. Ah, halal halal semua halal. Wah. Ah, okey. Okay, special special message for everybody. Ah. Fan of Mr. Ah. Gamal is Ah, Gamal, sudah Gamal Ali. Ah, everybody know me. Eh. Ah, Kana. Oh, people call you Kana. Ah, Kana ya lah. But you calling me. Ah, dia, ah, ah, short form Kana. Ah, Kana. Ah. Ah, jadi itu already. Oh, Gama and Kana. Ah, ya. Ah. Like Jimmy dan Chiki. Ah, but she one lah ya. Ya lah. Every day six. Yeah, huh? You appreciate the same same place employer every year. Ah, yeah, same place every year. Special lah, special. Special. 當時是 basement 啊？冇。啊，baru ground, baru kilo basement 嘅。你過去過咩？我那個個個一輪啊，看物件要講物個，咱有物件要問啊，問。嗯。 Happy 啊，this Happy, yeah. 特別咱看到伊那邊 never 對對對。 Come, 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 come. 嚟。哦，你個呢個有啲，你有冇？嗱嗱。你做完的歌，你捌這個 lift 就就塌到是邊嘅，無電㗎是咪有哦？冇冇冇。這個幾幾 minute, 5 minute? Ah, no, nothing. Never, no never. breakdown, no breakdown. Wow, quality lift. Ah, this one no breakdown one. Hitachi Ah, Hitachi very good. No breakdown one. 無 breakdown 嘅啦。啊，嗰兩個冇 breakdown 咧。嗰兩個啊，可是我這樣 breakdown 呢。啊，10 minute 就 stuck 啊。啊，no no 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 idea. Mr. Kana. Nothing there. 啊。啊，later 嗬，你你你 take the lift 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 and then 腹肚疼。啊 must go toilet 好。啊，腹肚叫我嚟叫人啦，幾個 colleague Replace 啊。啊，replace 啦，你睇下 Chinese 咧。有人啊。啊，有人嘅啊，哦咁我 backup backup backup。 OK。 backup 啦。 OK。 OK。所以你特特擺一個 lift 有人過啦。啊，我啲我人我過啦。誒，喂嗬，你做咩事做咩事幹嘛會請人講？ Ah, they will give the special for the customers to come up and go down lah. But So so like, like, some more they give the this is people part of the okay you service. job. 啊，那對對對，that's what they say. For 伊人人 OKU。 Ah, they give the job for OKU people. Ah, they give at least people the service. So these people come And I down, think go up. Customer also appreciate 啦。 Ah, appreciate lah. Then customer wait, they can down lah. Ah, eh, 快等呀。啊。我等啊，你四十第第41年啊，就到嚟這嘢。 Can can 大家 can 咧 nothing 估 wrong. 有嘢咧，把得會 fingerprint 咧，是 only recognize 手了嗬。 You want press can get, but nothing. This one cannot operate. That But- press they cannot close. You press, you got gamma must pay you. Ah, okay. This one going back. 即係別人大風俾你手隻咧，大邊架咧。啊對對邊架擺啊你你你目睭冚了，每會知按怎掟。 Ah, kamu jaga jaga lah. Ah, ding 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 叮叮叮叮叮叮啊！ This one no need lah, no necessary lah. Not open eyes and press lah. Ah, 鋼絲。咱是咪落得啦？咱成走啊！啊，basement。 Ah, basement ya, okay. Ah, 來，來來來嚇。落啊。你人來今晚 shopping 就一年啊！啊，你咁樣了，咁樣執就你啊。三四十年啊，三四十年啊，你啊，三四我十年四漢來啊！嗯。伊做伊嘛是41年啊！啊，呢邊啊，OK，OK，叫緊啦，啊，緊啦，OK OK，拜拜。哇！謝啊，講緊啊，so good。你話我未都過去咗，冇啊！哎呀，別別啊！我我被我被對住啊！哦，你叫人換來？會嘅會。 OK OK OK，啊，來睇到到啊！正嘅。哦，正嘅啊，OK OK，所以當然啦，我是小大啦，我是到啲樓卡 basement 去，加去七樓，七樓個落來到底。去唔得幾若兜，去落去落幾若兜，甲你 VJ 加間啦，等落咧就就就去落去落啊！啊，這個禮拜就講下一邊先啦嚇，了啊，希望啦，下禮拜閣會收聽，這特別嘅嘛會會會訪問甲這欸，這 special 就是你加拿啦，唔是加拿，叫講加 VJ 嚇，叫講福建話。OK，那有應該是講來幹嘛來講下咯，等看伊看看到伊來講是講講邊啲福建的的人感感謝伊。OK，這禮拜特別今日我當然目睭看到所謂會記葡萄鏡之外面啊，剪剪刀加啊抓落抓落抓落嗯抓落。 OK，感謝禮拜再見。拜拜。